Mateo 11, 11 i 12. Di bèrdat mi ta bisa boso, entre esnan ku a nanse for di muhé no a lanta ningun otro mas grandi ku Juan Boutista. Sinembargo, esun di mas chikitu den e Reino di shelu ta mas grandi kuné. I for di e dianan di Juan Boutista te ku awor, e Reino di shelu ta sufri violensia, i hendenan violento ta gar'é. Skritura ta e Palabra di Dios i den dje e plan di salbashon ta keda spliká. Tòg algun teksto por ta difísil pa komprondé. Esaki, sinembargo, no mester ta un sorpresa. Pues, den kada aspekto di bida natural nos ta haña kosnan difísil di komprondé. Kuantu mas tantu esei lo ta ku partinan di e Palabra di Dios ku ta revelá na nos bèrdatnan i realidatnan spiritual i supernatural? Ellen G. White a ekspresá e konsepto aki asina kla, E formanan muchu mas humilde di bida ta presentá un problema ku ta pone ku esnan di mas sabí entre e filósofonan no ta kapas pa splika. Tur kaminda tin maravianan ku ta surpasá nos komprendimentu. Nos mester ta sorprendé anto pa sa ku den e mundu spiritual tambe tin misterionan ku no. E difikultat ta sinta eksklusivamente den e debilidat i komprendementu limitá di e mente humano. Den Skritura Dios a duna nos sufisiente evidensia di nan karakternan divino, i nos no mester duda su providensia. Step to Christ, página 106 i 107. Por ehèmpel, un di e tekstonan mas desafiante den henter e Skritura Ta Mateo 11, 11 i 12. Di bèrdat mi ta bisa boso, entre esnan nasí di muhé no a lanta ningun mas grandi ku Juan Boutista. Sinembargo, esun ku ta mas ménos den e Reino di shelu ta mas grandi kuné. For di e dianan di Juan Boutista te ku awor, e Reino di shelu a keda someté na violensia, i hendenan violento a atak'é. Lesa e versíkulonan. Kiko di nan bo ta komprondé? Kiko bo no ta komprondé? Algun tradukshon den versíkulo 12 ta bisa, For di e dianan di Juan Boutista te na e presente, e Reino for di shelu tabata a bin ta avansá di un forma desidido. I for di tempu ku Juan Boutista a kuminsá prediká te ku awor, Reino di shelu a bin ta avansando desididamente i hendenan violento ta atak'é. Ta kiko Hesus ta bisando nos aki? Kua kosnan, asta den e bida sekular, ta keda misterioso pa nos? Nos ta stòp di kere, por ehèmpel, den eksistensia di solo simplemente pa motibu di e kantidat di misterio ku ta rondon'é ku nos no ta komprondé? Kuantu mas tantu anto ku e pregunta di fe i e Palabra di Dios?